Meie selle jõulude ära märkimiseks mitte mingisuguse koraali viisi ega mitte ka väga tuntud, aga ta on väga tuntud jõululaul. Ta on siukene kergema muusika poole peale minev jõululaul, mida sai laulda, ainukene laul, mida sai nõukogude ajal Eestis laulda, asendades sõnad jõulud nääridega. Ja ainukene, üks ainukene lugu. Keegi, kes tunneb ära, võib käe püstitada.
aga siin ma julgesin nii nahaalseks minna, et me pahiga nagu kahe peale. Teeme ühe osa. Teie asi on otsustada. Algus nägime nii nagu Bach seda tahtis. Thank you.
väga tuntud Soome akordionist, tema nimi on Toivo Manninen. Ja seade on teinud inimene, kellega, kes tõi Eestisse esimest korda süntesaatori akordioni näha, Veiko Ahvenainen. Ja Veikol on oma muusikale kool nüüd ja ta annab välja palju noote ja mul oli temast väga ilus pilt Tallinna muusikakoolis, kui ta oli noor ja siis käis meil tutvustamas Vene ajal 1965. Ja siis ma saatsin talle pildi selle ja ta oli väga tänulik, et niuksed momentid tulevad. Aga mulle Soome muusika väga meeldib ja see on minule nagu sõrme harjutuseks, see on väga niikune, väga hea lugu. Ja nüüd tantsima. Thank you.
tal on veel mitmed, see oli meil repertuaaris, me mängisime viiuliga kahe peale ja tal oli teine on tal väga ilus lugu on, mis on ka orkestreeritud. Seda mängivad muidu sümfooniorkestrit suure koosseisuga, siis ta kõlab ka väga ilusti, on Hispaania. Ja see on väga, väga ilus lugu. Seda ma kavatsen nüüd selle peale hakata ka tegema. Aga siin on valsse väga palju ja seda peetakse nagu kontsertoisiks.